Vireyo mama. Bayokobotya. Wazira. Oli bulungi. Ndi bulungi. Lero fena tubaire wano. Otuse. Iwe Sulaina. Wanje. Sulaina. Wanje mama. Oli otya? Wazira. Oli bulungi. Mperano jamu numbo lete ntebe ya baba wo yangu baba otatya makuvireyo. Baba otatya makufomu yangu. Inko yangu. Tia mawo. Sulaina soko ide. Baba wo mwiso sayo. Mukoba isukayo baba wo. Baba isukayo. Kuvireyo. Otya no. Kale ibijja mu maiso jajja munumbawo olonde maida mama Nakitende usangaire beno kwagana okobotya bana obayiro olwiro okumbona aye mwana iye video tyame tyama wano muno okobotya muna Tiama wano mwami mutyame kuwano mutyamirenga kuwano muna abalongo nga bakuze nabo byonna bimeza amatama muli mutya muli bulungi bambi bakoba nibe babalongo ni bana abalongo sangaire okubabona ni bano bakufana n'ebitama mama Nakitende okobotya muno olusogo kalwidukira idukira muna batye nsangaire banange omwoyo oyidire mugaso nga nsangaire webale kunsulira mwoyo mama era mbaire ono nakuba nti amakombe magabona mami aye bana webale kwida ati omwami aliyo obumuluma mukalamu ati omugonvu ali atya aliyo obumuluma budda kujja mpola aduzi fena twabaire awewana nko awo Swaibu yafirirwa mutabani w'omukulu era twakava kuziika obuduuyu buliyo bwazaala abana mwana watunda obuduuyu Sulaina Sulaina funa ya amaadi oweku mama Nakitende amaadi anweku munsuwa mulimu amaadi kale joleta amaadi bana okobotya muli mutyeyo bulamu onsulira omwoyo bana dada we waitambo gwali atya dada ali afuse mukaire amanyi bana mwisuka akalulu agule bajire agure yeja yali akalulu nakoba nti abonye omusada yali atuse ng'ekiseera n'ekyo mama n'ekyo chene aye bankobye nti watandika okusubula obufulu najja oduzi natandika okusubula obufulu aye muno obufulu bwansala mukyala ddabangi yewola obufulu bwona wazira aye duzi awo nabaire wambuzi yabaire anko yalijja kutandika ngo kunsubuza obufulu era baba w'abaana oyo nabaire ajja kumpa sente ndamuwa ayo ino omusaada beni n'omusaada namutola luuka oyo baba oyezira mukobaku asoma amateeka gona webale owa mama omwana wange ow'obuwala alina empisa nwakumpola awo mama Nakitende abaana bali batya baliyo mwenda okunwaku babona munwekumpola nawe wekaza amaadi mugabona amaadi eno ngabona duzi wano gagwere ku igombolola aye eno babaire abebyobulamu bakobya ati amaadi gali kuseta mpola aye gatuyambye ffe abali maduuma imwe abali maduuma muli bulungi aye muna mama Bula omusaada otakatema mbidi niwe atakidi vika embidi ya muluma baba tufe embidi ya kuluma kabona obubonge aye kabogoyo to mwana embidi ya kuluma ali
Abe moino muleke Kutiyambula. muleke wa moyo. Oyo muleke. Munabe. Otanswayigula. Amoko botya. Bana nko. Tena nze kumanirira. Munabe. Yani akunaze. Right weso ni wa mukazi wena. Ali kumbuza ati oba embidi yange. Munande kula. Embidi yakuluma amani. Aye muna abantu bekaza. Aye muna. Entama yange eri enda. Erinda. Enda. Mana zena. Imwe bana. Mujja kwere munda muwaye ni muto munayi mwe pena tukwenda kuwaya. Mujja kwere munda. Mube kwere ni munayi mwe. Iwe. Butimba ile ndi kwenda kubuza. Muna kina ko dinonga abasada tibamalako. Tugenda kufa. Abulamu. Chintu kibula wamukyusa. Muna ndi ku kizibu omusada mboni obwire ate bwe mukoba kunga nkuba. Nze tiddi kyenje akola Maama Nakitende. Tayenda kujja mu bintu biri ebyokwepi. Ate n'amaani matono nze ndi kukobera amazima. Ayo katya. Nga ntamu amaani mukazi munange ntamu amaani. Maama Nakitende ndiwo nze butinja akuwe kikolo n'eddagala lyako. Kikolo ki? Iwe tondidi. Kobere kwanti. Jja ku nsiko. Obona akanani kakamyo. Nkaidi. Kageme bulungi okasekula. Odomu maleku. Ompaire. Omumale bulungi. Oda kunkoba. Ndakobera. Ada kutwala ndala. Ibiri, isatu, yagweri, yairamu. Oda kunkoba. Wena wo omusiga kamyo. Baba Brighton. Isabiriye. Ida. Tienda kumanirira. Oli kujja kumukoba. Iwe. Muna mpera no wano batukobye yakantu akayinza. Kantu ki? Ati olete nkumale ku kamyo.